Gianluca, ti prego, non mi fare muro, cioè proprio mi dà fastidio, cazzo! Se ti chiedo una cosa, papà, tu lo devi ascoltare! Alla mattina io mi segno e mi fai muro, e il pizzato nel suo raccordo mi fa muro, pure la mamma dei miei bui e mi fa muro, ma se la puoi abbiare in dal culo, e il muta fuori all'interso mi fa muro, e il porchettaro da Maiana mi fa muro... Ciao la presenza! Ciao! E se ti mostro la presenza mi fai muro, ma vaffanculo, ma vaffanculo, e mi fai muro, cazzo! Mi fai muro, cazzo! Allora Gianluca, te balli? Ma che cazzo balli Gianluca? Te balli il ballo del buffo stronzo, papà adesso ti insegna un ballo che... Sicuro, allora metti le mani a forma di muro, a forma di muro, ma che cazzo è quella roba? I buffi come lo costruirebbero il muro? Ecco, bravo, mo ballo e non rompe i coglioni! Mi fai muro, cazzo, mi fai muro, cazzo, mi fai muro, mi fai muro, cazzo, mi fai muro, mi fai muro, cazzo, mi fai muro, cazzo, mi fai muro, mi fai muro, cazzo, mi fai muro, Mi fai muro, mi fai muro, mi fai muro, cazzo, mi fai muro, cazzo, mi fai muro, cazzo, mi fai 써 mito, mi fai muro, cazzo... La puntinatura con Pastelli a fin del primo tempo, tu a uno per l'altro in volta, sotto tu vuole bravissime a remontare scenes. è andata abbastanza bene, abbiamo iniziato male, però innanzitutto siamo stati sfortunati che abbiamo preso un altro culo, però vogliamo vincere, quindi daremo il massimo e ci sono i complimenti per la prestazione, perché non abbiamo preso il trattempo di già inizio e il porchettaro da maiana mi fa muro, e se ti mostro la presenza mi fai muro, ma vaffanculo, ma vaffanculo e mi fai muro cazzo Allora Gianluca, te balli? Ma che cazzo balli Gianluca? te balli del ballo del buffo stronzo, papà adesso ti insegna un ballo che scopi sicuro, allora metti le mani a forma di muro, a forma di muro, ma che cazzo è quella roba? I buffi come lo costruirebbero il muro? Ecco bravo, ma balla e non rompe i coglioni e non rompe i coglioni a uno Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.